Shalom everyone at once again for today's vlog. Pag-aaralan natin ang conjugation ng infinitive verb to swallow. In Hebrew, libluwa. Again, pag-aaralan natin kung paano natin ito sasabihin kapag present tense, past tense, and future tense according to the gender. Okay guys, bonat kel. Present tense, swallow. For masculine singular, boleya. Ani, boleya. Ata, boleya. Hu, boleya. Present tense, swallow. For feminine singular, bulaat. Ani, bulaat. At, bulaat. Hi, bulaat. Present tense, swallow. For masculine plural or mixed gender, bulaim. Anachno, bulaim. Atem, bulaim. Hem, bulaim. Present tense, swallow. For feminine plural, bulaot. Anachno, bulaot. Aten, bulaot. Hen, bulaot. For past tense, swallowed. Balati. Balata. Balat. Bala. Bala. Balano. Balatem. Balaten. Balu. Balu. Okay guys, for future tense, will swallow. Ani, ivla. Ata, tivla. At, tivlei. Hu, yivla. Hi, tivla. Anachno, nivla. Atem, tivleo. Aten, tivlana. Hem, yivleu. Hen, tivlana. Okay guys, now I will give you the imperative. Imperative, swallow. For masculine singular, bla. Imperative, swallow. For feminine singular, bil-i. Imperative, swallow. For masculine plural, bil-u. Imperative, swallow. For feminine plural, blana. Okay guys, again, dito po natatapos ang vlog na ito at sana makatulong ito sa inyo. Guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe na and don't forget to like, share, and comment. At syempre, huwag po natin kalilimutan i-click ang notification bell para lagi kayong ma-notify kapag may bagong upload na videos. Again, maraming salamat sa inyong lahat. See you on my next vlog.
litraot,